Alors, ce genre de pensée, c'est quand même très très culpabilisant pour la mère. Donc moi, je suis pas tout à fait d'accord. En tout cas, c'est pas toujours vrai. Il est vrai que pendant la grossesse, le bébé, il absorbe quand même pas mal d'émotions de sa maman. Mais des émotions positives comme des émotions négatives, il y a de tout. Et donc, en même temps, si la mère, elle pleure quand elle est enceinte, eh ben, ça signifie aussi qu'elle a le droit d'exprimer ce qu'elle ressent et elle montre ça à son enfant. Et c'est pas mal finalement, ça fait partie de la gestion des émotions, ça lui apprend à gérer ses émotions en les faisant sortir, ce qui est pas mal du tout. Donc j'encourage toutes les mamans enceintes à rire le plus possible évidemment, pour que le bébé puisse absorber toute cette joie aussi. Et puis, il est vrai aussi que si la maman, une fois que l'enfant est sorti du ventre, qu'il est plus grand, si la maman est en dépression, l'enfant va forcément ressentir quelque chose qui va pas. Mais ça, c'est au même titre que si le papa est en dépression, ou si le grand frère a des problèmes à l'école, ou si les oncles et tantes ont des soucis, c'est tout l'entourage, c'est tout le monde qui va faire quelque chose sur l'enfant en fait. Mais voilà, l'enfant, il peut aussi être mal à cause de problèmes à l'école, à cause de harcèlement, d'une jalousie entre frères et sœurs, d'un décès dans la famille, de tas de choses en fait qui n'ont rien à voir avec la maman. Par contre, ce qui est toujours vrai, c'est que si l'enfant ne va pas bien, eh ben sa mère va pas bien non plus, parce qu'elle s'inquiète énormément. Alors moi, en séance, je commence toujours par rassurer la maman qui est là, le papa aussi évidemment, parce que c'est un travail d'équipe, c'est tout ensemble, et quand il y en a un qui commence par aller bien, ben ça fait boule de neige après, et tout le monde va mieux ensuite. Il était une fois une mère qui s'inquiétait beaucoup pour son enfant, le petit prince. Alors, un jour, le petit prince lui dit: Maman, cesse de culpabiliser pour mes malheurs, mais à la place, félicite-toi de mon bonheur, car c'est grâce à toi.